Se county ya Kisii wase abamenyi bensemo ya Gesusu na boigonya chekiane na baiboli bagendrete kogokera omuroberi obwoko bwato kwawe cheki basari centre ya muyogosira aborki wairo gochia kogendera na masomabo no muroberi wabagokora wa no MCA ward ya Gesusu Anthony Kirage na boigo MCA onyacheki naftari ongoba ase baba kogokera no tena no nyamaga yogotenwa asegeka ni gochi basari echo chigokonya abana kogenda se chikuru anne chinga chikuru chirabe chiko igorwa ekego cyane chinga kecyo abarayabo nigo baburira serikali kwene kyabunango mentere chibesa chibasari eriyo gusira amasomo muri Keto Mildred Momanye Norbotyoro Asetaro yane imechi bunge au eliyokorotota okwena nugwechi cheki basari ase aborki waba form 2 form 3 amona form 4 nigonaika ase bunge nyalibali masaba ase nsemo ya Gesusu yekoragwa na Anthony Kirage boigo ensemo ye bunge ya bubasi imeyanya cheki yekoragwa na Naftali Ongoba ase bono aba MCA bakwanira igoro yokwena nugwechi basari ekyo nilituko twachigeta abantu ba Gesusu chako ichicheki che basari chicheki chiribaganyirire mono asenge ncho bokorekano bwa bake ne budget ya Kisii County ekagera basari gatebana lakini ritukolia rero ninde no mogokonga ngurunde nguchinde kubwatuka chicheki gwetani elibwe yemo uchiasa abantu baito bagesusu elinda abana next week waira ne sukuru babwate basari eli abaiboli babo ba applied as a county ya Kisii. Igonta getogotebanga edilenja abanke asengencho kulikuwa na shida kidogo lakini our excellency Governor Arati tried to correct the anomaly that was there na indebo chibesa kuchiachire na watu kuhakikisha wananchi banyodire nigo baina kyabuna abaroki waba form 1 na baroboti baligo chagotigo magiga ase barachikwegwa chi form echo gocholia asokonyora basari yu nimanyitinga bune county na boto taisane kikwa abayiboli chibesa chikonya abana lakini chiri chinke asenge ncho kubagira abana na ende county engi manenene ne chibesa chito ne chinke aba rende ngo this time round to improve yake kurwe secondary VTC na rongo rutole chibesa na next week ngochaka tore kuru chi form 1 ngaete na chichirate bana asinini igai wiki go chango chaka tore kuru chi form 1 na ende baona gochakira mambi ngochaka tore moroberi bokoru chi form so that by next week abana bali ba form 1 bali bata apply basari banyore chibesa na barabu wiki lianse echigokonya se ogo ase school fees yabo maybe ase balance iri baratigari igati yabali banyora echeke yoni gobagokera omurubuli yo ase bamwakera omugavana bwe county ya Kisii Simba Aratimbia ase okubanyora omugambi to poro Simba Arati tikomanna goseni asoko tajabwa goroka aba MCA banene mogosie kara chipasali ndomatinga mubwata abana gose mogatwara abana komosie kara chipasali twabire toko chandeka senga kientambe omwe MCA itoge suwot Anthony Onkunde Kirage kubwatera no mugabane to Paul Simba Arati tigomanna baseni aba MCA mogosie kara chipasali tiganya saba abere nago kiremana sengenche yokonyare pasali yigagaki nyasaye tigaseni omugambi ito batota dirairi atambe sane kiagera baiboli ntubwate biagase binga sengenche yechibesa mogoka abana bache bagende skuru timbwate mangana mange ase chinga kecho nigo omo MCA bwe ward ya Nyacheki Naftali Ongoba asabire serikali gocha komenta chibesecho elyo gukonya gukinya ebirengo byechisemi ime county ya Kisii eye nenchera yemo yo gukonya abaiboli kuba boost asibesa chiri bakurigeria abana babo na ende nkobori tole serikali yeito nonye national government emente counties chinyore chibesa chinyinge na endo nyendire konyarikana erigerere chisemi mono asesemo ya high school chibesa chimentu in our counties elinde toya abaiboli chibesa bakandira abana babo chi school fees Olipotelia egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanye.